Kondwani Nankhumwa ndi mmodzi mwa andale amene ndi otchuka kwambiri mdziko la Malawi. Chiyambi chake cha ndale komanso chipani cha DPP pali kulumikizana kwakukulu kwambiri, koma nkhani ndi yakuti zinatheka bwanji iyeyo kuyambisa chipani chake. Tingaphunzirepo chani pa nkhani ya Kondwani Nankhumwa? Dzina langa ndine Samavita, tiye tikhalire limodzi. Nankhumwa anali mwana wokondedwa wa Malemu Bingu wa Muthalika komanso Profesa Peter Muthalika. Iyeyo anali mmodzi andale amene anali achichepere mu nthawi imeneyo, omwe ankapasidwa maunduna mu ulamuliro wa presidenti amenewa. Uyutu anali mwana wa pabondo, mwana wokondedwa, mwana wa pansalu. Koma pakupita kwa nthawi zidaoneka kuti Nankhumwa anali ndi njala ya usogoleri, njala yofuna upresidenti, ndipo zimamveka ngati anayamba maupo omafuna kugwetsa azinzake mu chipani cha DPP ndi cholinga chakuti iyeyo atenge usogoleri. Popeza amati ukabisala mu mbatata nsana umaonekera, Nankhumwa anayamba kuonekera poyera kuti ndi wa kampeni kumphasa. Izi zidapangisa akuluakulu ambiri a chipanichi kuyamba kumuda Nankhumwa. Nankhumwa anayaka moto pa nthawi imene ankalimbana ndi akuluakulu ena a DPP kufuna udindo wa usogoleri, ndipo anali ndi moralo yayikulu. Nankhumwa anayamba kuonekera poyera kuti ndi wa kampeni kumphasa. Izi zidapangisa akuluakulu a chipanichi kuyamba kumuda Nankhumwa. Izi zinabweretsa kugawanikana kwakukulu mu chipani cha DPP pamene Nankhumwa anasankhidwa kukhala leader of opposition. Pamene a DPP sankafuna iyeyo kukhala leader of opposition, anthu ambiri anayamba manong'onong'o kuti zikuoneka ngati mkuluyo amachita kutumidwa ndi achipani ichi chimene chikulamula. Zikuoneka kuti iyeyi amakondedwa kwambiri ndi amakhoti chifukwa chokuti amakhala kumbuyo kwa chakwera nthawi zonse. Kunali mpungwepungwe pamene a DPP ankamutengera mkuluyo ku khoti kuti iyeyo achosedwe pa mpando wa leader of opposition, koma aboma komanso akhoti ankamubwezeresa. Izi zinabweretsa mpungwepungwe ku DPP mpakana inafika ndithu kuti Nankhumwa anayaka moto pa nthawi imeneyi ankalimbana ndi akuluakulu ena a DPP kufuna udindo wa msogoleri, ndipo anali ndi moralo yayikulu mpakana zinafika po challenge kuti akufuna apikisane ndi Peter Muthalika, mpakana zinafika pomapanga maplani okuti Peter Muthalika amusire iyeyi udindo, mpakana inafika nthawi ina imene iyeyo ankabwera poyera ndi kumayankhula kuti DPP inkayenda bwino mu nthawi ya Bingu wa Muthalika. Koma popeza kuti chingauluke maka chimatera, popeza kuti chouluka china chilichonse imafika nthawi imene chimayenereka ndithu kutera, mkuluyo anachosedwa mu chipani cha DPP zomwe zinapangisa mkuluyo kuyambisa chipani chake cha PDP nakhala president wa chipani cha People's Development. Kondwani Nankhumwa akuyesesa kuthamangathamanga pa ground, koma salinso ndi chikoka ngati kale. Ku convention imene anapangisa achipani chimenechi cha PDP, Kondwani Nankhumwa anadusa opanda upikisana naye pa mpando wa upresidenti, ndipo pa 4 November mchaka cha 2024 iyeyo anakumana ndi asogoleri a maeriya a chipani chakechi kuchokera ku Luchenza constituency ndi Khonjeni Mangunda constituency ku nyumba kwawo ku Luchenza. Komabe moto ukuyaka ochepa. Cholinga cha mkumanowo kunali kulimbikisa asogoleri wakuti akalembese mukalembera wazisankho zomwe bungwe la meki likuchita. Koma nkhani nkomati, koma iyeyo azaphulapo kanthu pa zisankho za 2025, iyeyo azapezapo olo MP mmodzi. Nankhumwa anasindika kunena kuti chipani chawo chizayima pachokha pa chisankho cha 2025 ndipo azapikisana nawo pa mpando umenewu wa upresidenti. Koma ndifuna ndikufunseni kuti Nankhumwa amene ankayaka moto mu nthawi imene ankalimbana ndi achina Peter Muthalika, Nankhumwa amene ankayaka moto mu nthawi imene anali ku DPP, Nankhumwa amene ankayaka moto mu nthawi imene anali pa hoti, nthawi imene ankatetezedwa ndi amakhoti kumeneko, ndabweretsa mpungwepungwe ku DPP. Funso ndikumati iyeyo azaphulapo kanthu pa zisankho zimene zikubwerazi. Dzina langa ndine Samavita, nimapanga mavideos osiyanasiyana andale a chikhalidwe.
ophunzitsa komanso entertainment. Chitani subscribe kuti ndizikwanisa kukupasirani zambiri. Bwanji mutamvesesa chinkulirano chimene chilipo pakati pa Patricia Kaliati ndi Michael Usi. Video yake ili pa screen, tikakumane komweko in few seconds. Bye.